Chapter 231 Structure of Avering's Dungeon บทที่231โครงสร้างของข้อเสนอ Dungeon I was practically stuffed into a couch by Nadia-san who, thankfully, sat down across from me. There was also a table between us. Thank goodness. ฉันเกือบถูกนาเดียซานจับยัดลงโซฟาซึ่งขอบคุณที่นั่งตรงข้ามฉันมีโต๊ะระหว่างเราด้วยขอบคุณพระเจ้า So, you really do have a Fenrir as your familiar. คุณมีใครอย่างที่คุ้นเคยจริงๆเหรอ I'd heard about it, but I must admit I've been rather skeptical about that rumor until I've actually seen him with my own eyes. ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้แต่ฉันต้องยอมรับว่าฉันค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับข่าวลือนั้นจนกระทั่งฉันได้เห็นเขาด้วยตาของฉันเอง Ma, it's perfectly natural to be skeptical. เพราะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะไม่เชื่อ Since I'm the one feeding him all the time and entertaining his demands for seconds, I sometimes forgot that a rather famous legendary monster had insisted on becoming my familiar. เนื่องจากฉันเป็นคนป้อนอาหารเขาตลอดเวลาและให้ความบันเทิงแก่เขาเป็นเวลาไม่กี่วินาทีบางครั้งฉันก็ลืมไปว่าสัตว์ประหลาดในตำนานที่ค่อนข้างโด่งดังได้ยืนกรานที่จะเป็นเพื่อนกับฉัน From what I heard, Marx told me that you go around taking on high-level requests that have been sitting on the shelves of guilds, is that right? จากที่ฉันได้ยินมาบอกฉันว่านายทำตามคำขอระดับสูงที่อยู่บนชั้นวางของกิจนั่นถูกต้องใช่ไหม Yes, that is so. ใช่เป็นเช่นนั้น Interesting. Unfortunately for you, as a น่าสนใจ great dungeon city, we have no shortages of high-level adventurers loitering around. So there's no mission here. น่าเสียดายสำหรับคุณในฐานะเมืองดันเจียนที่ยิ่งใหญ่เราไม่มีปัญหานักผจญภัยระดับสูงที่เที่ยวเตร่ Here ไม่มี that ภาร could กิจที่ interest นี่เหร you. อคุณสนใจไหม I was not at all sorry to hear this. It was perfect. I was not at all sorry to hear this. It was perfectly natural. ฉันไม่เสียใจเลยที่ได้ยินเรื่องนี้ ตอนนี้มันสมบูรณ์แบบแล้ว Natural for a dungeon city to have an excess of adventurers, which meant a scarcity of missions going around. It was the same with เป็นเรื่อ Doran. งปกติสำหรับเมืองดันเจียนที่จะมีการผจญภัยมากเกินไปซึ่งหมายถึงภารกิจที่ขาดแคลน โดแรนก็เหมือนกัน That's fine, we're mainly here to challenge the dungeon anyway. Is there any procedure? ไม่เป็นไรเรามาที่นี่เพื่อท้าทายดันเจียนเป็นหลักอยู่แล้ว มีกระบวนการใด Procedure we should go through before going into the dungeons? ๆขั้นตอนที่เราควรผ่านก่อนลงดันเจียน You can go whenever you're ready. คุณสามารถไปได้ทุกเมื่อที่คุณพร้อม She smirked at me, then continued. It's been 200 years. เธอรำควัญใส่ฉันแล้วพูดต่อเป็นเวลา200 ปีแล้ว Since the dungeon's been cleared, I hope you can do it. เนื่องจากดันเจียนถูกเคลียร์แล้วฉันหวังว่าคุณจะทำได้ I hope so too. Anyway, since ฉันหวังเช่นกัน อย่างไรก็ตามตั้งแต่ this is my first time challenging the Avering's dungeon, I have some questions. เนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ท้าทายดันเจียนข้อเสนอฉันจึงมีคำถามบางอย่าง That's fine. Well, there are 27 ไม่เป็น levels ไร in total.
มีทั้งหมด27ระดับ Right now the record for deepest is level 17. 17. ตอนนี้สถิติของความลึกที่สุดคือระดับ17 Isn't that rather shallow for a dungeon that had already been cleared? นั่นค่อนข้างตื้นสำหรับดันเจียนที่ถูกเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่หรือ Well, it can't be helped. You do realize that we have undead in the dungeon. คุณรู้หรือไม่ว่าเรามีผีดิบอยู่ในคุกใต้ดิน Yes, I'm aware of it. ใช่ฉันทราบดี Well, level 18 is filled with those. Undead are a real ระดับ18เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นมันเนี่ยมีจริง problem for most people, which is why most adventurers don't bother trying to go past level 17. ปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมนักผจญภัยส่วนใหญ่จึงไม่อยากพยายามไปให้ถึงระดับ17 What about the composition of the monsters on other levels? แล้วองค์ประกอบของสัตว์ประหลาดในระดับอื่นๆล่ะ Other levels? I guess it should look ระ like ดับ this. อื่นๆฉันคิดว่ามันควรจะมีลักษณะเช่นนี้ First to third floor equals big rat, giant bat. ชั้น1 ถึง 3เท่ากับแรพอยักษ์ย้ายแบทอ Mice and bat monsters that could easily be taken down by most adventurers. 4th to 8th floor equals goblin, kobold. สัตว์ประหลาดหนูและค้างคาวที่สามารถกำจัดได้อย่างง่ายดายโดยนักผจญภัยส่วนใหญ่ 4th ถึงชั้น8เท่ากับกอบลิน kobold The lower you go, the tougher they get. However, there's no king. 9th floor equals undead floor. There are zombies and พวกเขาได้รับ skeletons. อย่างไรก็ตามไม่มีกิ่ง 9th 4เท่ากับอันเด็ดฟลอมมีซอมบี้และโครงกระดูก In the boss room, there are 3 skeleton warriors which are superior species of ในห้อง skeletons. บอสมีนักรบโครงกระดูก3 คนซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เหนือกว่าของโครงกระดูก It has been confirmed that higher species rarely ever appear at this level. ได้รับการ 10. ยืนยันว่าสายพันธุ์ที่สูงกว่าไม่ค่อยปรากฏที่นี่จุดระดับ 10th to 17th floor equals insect zone. The lower the floor, ชั้น 10 ถึ the ง bigger 17 they เท่ากับ get. โซนแมลงยิ่งชั้นต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น Plus, there are also some poisonous monsters among them. 18th floor equals undead floor. Zombies, ghouls, นอกจากนี้ยังมีมอนสเตอร์ที่มีพิษบางตัวในหมู่พวกเขา 18th 4เท่ากับอันเด็ดฟลอมซอมบี้ผีปอบ high-ranked zombies which move faster than regular zombies, skeletons, skeleton warriors, skeleton mages and wraiths. ซอมบี้บนทางหลวงซึ่งเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าซอมบี้ปกติโครงกระดูกนักรบโครงกระดูกนักเวทโครงกระดูกและราช In the boss room, there are 5 skeleton knights which are the top examples of their species. It's been confirmed ใน that ห้อง higher บอสมีโครง species กระดูก5 คืนซึ่งเป็นตัวอย่างอันดับต้นๆของสายพันธุ์ของพวกเขาได้รับการยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์ที่สูงขึ้น rarely show up here. 19th to 25th floor equals reptile floor. As the name suggests, ไม่ค่อยปรากฏตัวที่ 29th ถึงชั้น 25 เท่ากับชั้นสัตว์เลื้อยคลานตามชื่อที่แนะนำ reptile-type monsters such as snakes, lizards and turtles appear here. Similar to the insects, สัตว์ประหลาดประเภทสัตว์เลื้อยคลานเช่นงูกิ้งก่าและเต่าปรากฏที่นี่คล้ายกับแม insect ลง zone, the lower the floor, the bigger and more numerous they are. The last 2 reptile โซนแมลงยิ่งชั้นล่างมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นสัตว์เลื้อยคลาน2 ตัวสุดท้าย reptile floors are filled with poisonous monsters. 26th floor equals undead level. Ghouls, พื้น mummies, สัตว์เลื้อยคลานเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายที่มีพิษชั้น 26th เท่ากับชั้นบันเดตโรงเรียน skeleton warriors, Mummy. skeleton mages, skeleton knights, wraiths, lich, tougher species of wraith that could use magic. นักรบโครงกระดูกนักเวทโครงกระดูกอัศวินโครงกระดูกเจดพูดความผิดพลาดพูดผีสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งกว่าที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ Have been confirmed.
The boss room is expected to be ได้รับการยืนยัน guarded by these higher species. Point 27th floor equals Hydra, the dungeon boss. ห้องบอสคาดว่าจะได้รับการปกป้องจากสายพันธุ์ที่สูงขึ้นเหล่านี้ 27 ชั้น TH เท่ากับฮาร์ดราบอสดันเจียน Be careful, there are traps on the 10th floor, finished Nadia-san. ระวังมีกับดักอยู่ที่ชั้น 10 นาดีแซมเสร็จแล้ว I see. It looks like the undead floorsชั้น really เห็น are a pain. I understand that there will ดู be เหมือนว่า undead พื้นอันเดรดจะเจ็บปวดจริงๆ ฉันเข้าใจว่าจะมีด้านล่าง on the 9th floor, but the 18th and the 26th floor seem to be especially troublesome. บนชั้น 9 แต่ชั้น 18 และ 26 ดูเหมือนจะลำบากเป็นพิเศษ Although the undead barely has any attacking abilities, they are still high-rank monsters, which explains why most adventurers don't want to proceed any further. แม้ว่าอันเดรดแทบจะไม่มีความสามารถในการโจมตี แต่ก็ยังมีมอนสเตอร์ระดับสูง ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมนักผจญภัยส่วนใหญ่ไม่ต้องการดำเนินการต่อไป The boss room on the 26th floor seems to have higher rank species, so I don't know what will come out of there. ห้องบอสบนชั้น 26 ดูเหมือนจะมีปีชีที่มียศสูงกว่าดังนั้นฉันจึงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากที่นั่น According to Nadia-san, information beyond the 23rd floor were all 200 years old. จากข้อมูลของนอดีแซนข้อมูลที่นอกเหนือจากชั้นที่ 23 นั้นมีอายุทั้งหมด 200 ปี There's no new knowledge since no one has broken past level 23 for a long time now. ไม่มีความรู้ใหม่เนื่องจากไม่มีใครผ่านระดับ 23 มานานแล้ว Even high-ranking adventurers stopped at level 17, mostly because they knew the next one would be a pain with those undead around, muttered Nadia-san. แม้แต่นักผจญภัยระดับสูงก็ยังหยุดที่เลเวล 17 ส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกเขารู้ว่าอันเดรดต่อไปจะต้องเจ็บปวดกับเหล่าอันเดรดที่อยู่รอบๆนาเดียซานพึงพอพานสระอ่ำ I see. ฉันเห็น Ah. Those stupid lazy adventurers. อ่า The loot and drops up พวก to นักผ level จญภัยที่มี 17. เลี้ยวและเกียจคร้าน ยกเขาและลดลงถึงระดับ 17 is apparently good enough that most just stop there and go home. Meanwhile, a lot เห็ of นได้ them ชัด just ว่า hung ดีพอที่คนส่วนใหญ่หยุดอยู่แค่นั้นและกลับบ้าน ในขณะเดียวกันพวกมันส่วนใหญ่ก็ออกล่า around between levels 8 and 12 since the level 9 undead is still pretty manageable for C rankers and above. อยู่ระหว่างเลนเวน 8 ถึง 12 เนื่องจากอันเดรดเลนเวน 9 นั้นค่อนข้างจัดการได้สำหรับแรงสีขึ้นไป Ah. อ่า Of course, some really squeamish adventurers would only hang around the level 8 since the loot there is pretty decent too. แน่นอนการผจญภัยที่น่าขยะแข็งจริงๆ บางอย่างจะอยู่ในระดับ 8 เท่านั้นเนื่องจากของที่ปล้นมาก็ค่อนข้างดีเช่นกัน I guess. Nadia-san is pretty emotionalว่า about this matter. นาเดียซามีอารมณ์ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ Anyway, from what I've heard, I feel like I should prepare more food for this dungeon run compared to the one from Doran. อย่างไรก็ตามจากสิ่งที่ฉันได้ยินมาฉันรู้สึกว่าฉันควรเตรียมอาหารให้มากขึ้นสำหรับการตะลุยดันเจียนนี้เมื่อเทียบกับโดรัน Especially since we can't expect meat drops from mice and bats or goblins and kobolds. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเราไม่สามารถคาดหวังเนื้อหยดจากหนูและค้างคาวหรือคออบลินและโคบอล Personally, I'd rather not eat any undead meat drops. โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่อยากกินเนื้ออันเดรดเลย I carefully interrupted Nadia-san. Do you happen to have a map of the dungeons?
ฉันขัดจังหวะอย่างระมัดระวังนาเดียซานคุณมีแผนที่ดันเจียนไหม Maps. Ma, you can just pick ใช่ one แผน up at ที่ the reception. คุณสามารถไปรับได้ที่แผนกต้อนรับหรือไม่ It's also available near the dungeon entrance. It's pretty accurate มี up to จำหน่ายใก level ล้ทางเข้าดั 12. นเจียนด้วย มันค่อนข้างแม่นยำถึงระดับ 12 I see. One more thing. I'd like to ask for a ฉันเข้าใจแล้วอีก recommendation อย่า on งหนึ่ง accommodation for myself and my familiars. อยากขอคำแนะนำเรื่องที่พักสำหรับตัวผมและคนคุ้นเคยครับ Just for one night since I expect we'll be challenging the dungeon tomorrow. แค่คืนเดียวเพราะฉันคาดว่าพรุ่งนี้เราจะไปท้าทายดันเจียน Our guild run-in is pretty good. When we renovated this กิจ place รัน we ของเรา included ค่อน an ข้า inn งดี specifically catered towards high-ranking adventurers like yourself. เมื่อเราปรับปรุงสถานที่นี้เราได้เพิ่มพื้นที่สำหรับการผจญภัยระดับสูงเช่นคุณโดยเฉพาะ Of course, there will be an added fee for your familiars so it's a little expensive. แน่นอนว่าจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่คุ้นเคยดังนั้นจึงค่อนข้างแพง Nevertheless, I can guarantee that it'll still be cheaper than other inns within this city. อย่างไรก็ตามฉันรับรองได้เลยว่ามันยังคงถูกกว่าที่อื่นๆในเมืองนี้ That sounds pretty convenient. I believe we'll go with ฟัง that. ดูค่อนข้างสะดวก ผมเชื่อว่าเราจะไปกับมัน Excellent, I'll personally escort you there, Nadia-san declared as she stood up. ยอดเยี่ยมฉันจะพาคุณไปเองนอดีแซนประกาศขณะที่เธอยืนขึ้น The female guild master loomed over me. Wait, how ใช่ can a หัว guild หน้ากิจ master นั่นหญิงปรากฏตัวเหนือฉัน เดี๋ยวก่อนแต่ละกิลด์มาสเตอร์ได้อย่างไร do such a mundane thing? It's fine, it's ทำสิ่งที่โล fine. กีไม่เป็นไรไม่เป็นไร I'm sure I can make my own way. ฉันแน่ใจว่าฉันสามารถหาทางของตัวเองได้ Nonsense, I expect great things from you. This is the least I เรื่อง should ไร้ do. สาระฉันคาดหวังสิ่งดีๆจากคุณ นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำน้อยที่สุด มา I'm being swept away in her pace again. ฉันถูกพัดพาไปตามจังหวะของเธออีกครั้ง Chapter 232, My First Spear. บทที่ 232 หอกเล่มแรกของข้า When I was escorted to the guild run-in, I saw the receptionist's eyes widened at the sight of Nadia-san. I guess it's rare for the เมื่อฉัน guild ถูกพาไป master to ที่กิระที่วิ่งเข้ามา ฉันเห็นดวงตาของพนักงานต้อนรับเปิดกว้างเมื่อเห็นนาเดีย แซม personally escort ฉัน people เดา here. ว่ามันหายากสำหรับ GUINDMATER ต่อคน ส่วนตัวพาคนมาที่นี่ Yo, I brought you the greatly anticipated S ranker. โยฉันนำความเครียดแค้นเดสที่คาดหวังไว้มากมาให้คุณ Ahaha, Nadia-san, please introduce in a more proper way. โอ้นาเดียแซมโปรดแนะนำด้วยวิธีที่เหมาะสมกว่านี้ Nevertheless, the receptionist greeted me politely enough and I inquired after a room suitable for me and my familiars. อย่างไรก็ตามพนักงานต้อนรับทักทายฉันอย่างสุภาพพอและฉันก็สอบถามหลังจากห้องที่เหมาะกับฉันและคนคุ้นเคย It costs 3 gold per night. I thought for a รา moment คา and 3 ทองต่อคืน ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่งและ requested 2 nights and paid the coins. ขอ2 คืนและจ่ายเหรียญ It's best to use a little time to properly prepare before entering the dungeons. ควรใช้เวลาสักนิดเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าดันเจียน After arrangements for the room had been made, I turned to Nadia-san and asked, หลังจากจัดห้องเรียบร้อยแล้วฉันหันไปหานาเดียซานแล้วถาม could you recommend a weapons shop for me? คุณช่วยแนะนำร้านขายอาวุธให้ฉันได้ไหม If it's a weapons shop,
there's a good one right across the street. ถ้าเป็นร้านขายอาวุธก็มีร้านดีๆอยู่ฝั่งตรงข้าม The boss has a good selection of weapons for beginners and experts. เจ้านายมีอาวุธให้เลือกมากมายสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้เชี่ยวชาญ Ah, but he's the mean type, so try not to get eaten, gahahaha. แต่เขาเป็นประเภทหลักดังนั้นอย่าพยายามกิน 555 She laughed all the way to the door, leaving me behind with the receptionist. เธอหัวเราะไปจนสุดประตูทิ้งฉันไว้กับพนักงานต้อนรับ A moment of silence later, the receptionist coughed and said, "Shall I show you to your room?" ครู่หนึ่งแห่งความเงียบงันพนักงานต้อนรับและพูดว่าฉันจะพาไปดูห้องคุณไหม Ah, that's the face of a true professional. นั่นคือใบหน้าของมืออาชีพที่แท้จริง The room they led me to was on the ground floor and was large enough to accommodate our whole party. ห้องที่พวกเขาพาฉันไปนั้นอยู่ที่ชั้นล่างและใหญ่พอที่จะรองรับแขกทั้งหมดของเราได้ Since our room was on the ground floor, I could even take out my magic stove. เนื่องจากห้องของเราอยู่ชั้นล่างฉันจึงสามารถเอาเตาวิเศษออกมาได้ If we had been on the upper floors, I might not have dared to test the integrity of the floors here. ถ้าเราอยู่ชั้นบนฉันคงไม่กล้าทดสอบความสมบูรณ์ของชั้นที่นี่ Moreover, there's an attached bath and toilet. นอกจากนี้ยังมีอ่างอาบน้ำและห้องสุขาในตัว While it was nothing as luxurious as the bath at Verolian, it was still larger than the one I had back in Japan. แม้จะไม่ได้หรูหราอะไรเท่าโรงอาบน้ำที่เบอร์ลินแต่ก็ยังใหญ่กว่าโรงอาบน้ำที่ฉันไปญี่ปุ่นเสียอีก Nothing beats having a private bath, hee hee. ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการมีอ่างอาบน้ำส่วนตัว It's still a bit of a tight fit with Sui and Dorichan together, but we solved the matter by taking turns. มันยังไม่ค่อยลงตัวนักกับการที่สเวลและ DORJAN อยู่ด้วยกันแต่เราแก้ปัญหา Meaning, ด้วยการสลั I บ let กัน them play in the water first before getting in and having my peaceful soak. คือผมปล่อยให้เล่นน้ำไปก่อนแล้วค่อยเข้าไปอาบสบู่สงบ Alright, now that I've had a nice bath, let's check out the weapons shop. เอาล่ะตอนนี้ฉันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วไปดูร้านขายอาวุธกัน Oi, I'm hungry. Me too. ที่รักฉันหิวแล้ว Sway too. ฉันด้วย Which I will do after Sorry, I've fed Tom. my familiars. ที่ฉันจะทำหลังจากฉันเลี้ยงคนคุ้นเคย Phew, that was a good meal. อาหารที่เป็นอาหารที่ดี Lunch consisted of sliced wyvern bowl with plenty of sliced meat stacked over a large bowl of rice. มื้อกลางวันประกอบด้วยชามไวเบิร์นซอไหลที่มีเนื้อไหลมากมายวางซ้อนกันบนชามข้าวใบใหญ่ It's part of the prepared food I had made earlier and is still a favorite among everyone. มันเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ฉันเตรียมไว้ก่อนหน้านี้และยังคงเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน If the way they gobble up the beef bowls was anything to go by. ถ้าวิธีที่พวกเขาบุกชามเนื้อนั้นเป็นอะไรที่ต้องทำ Anyway, the plan is to get an easy-to-use, beginner's spear. Once I bought a good อ one ย่าง that ไร I ก็ตามแผนคือการหาออกมือใหม่ที่ใช้งานง่าย เมื่อฉันซื้อที่ดีที่ฉัน like, I'll get Sway to copy the design but in mithril. ฉันชอบที่จะให้สเวย์คัดลอกการออกแบบแต่ในมิตริล Since the weapons shop was nearby, I left my familiars to snooze and went over there to have a look. เนื่องจากอาวุธมีขอมออยู่ใกล้ๆฉันจึงปล่อยให้คนคุ้นเคยของฉันหนีบหลับและไปดูที่นั่น There was indeed a weapons shop nearby. มีร้านขายอาวุธอยู่ใกล้ It was guarded by a sour-looking, middle-aged dwarf with a large beard and a rather stout body. He looked like a very ๆมัน surly ถูกปกป้องโดยคน
และวัยกลางคนที่ดูเปรี้ยวมีเขาขนาดใหญ่และร่างกายที่ค่อนข้างกำยำเขาดูเหมือนโกรธมาก Buddha with that terrible scowl on his face. He looked พ like ระ the พุทธเจ้า really มีความ stubborn ดื้อดึง type. น่ากลัวเขาดูเป็นคนดื้อรั้นจริง However, I still needed that spear, so, excuse me. What? ๆ อย่างไรก็ตามข้ายังต้องการออกนั้นอยู่ขอโทษด้วยอะไร Do you happen to have an easy-to-use spear for beginners? คุณมีหอกที่ใช้งานง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นหรือไม่ I asked nervously, cowed by his "fools better not waste my time" attitude. ฉันถามอย่างกระแวนกระวายใจเพราะทางโง่ๆของเขาไม่เสียเวลาดีกว่า The dwarf uncle looked me up and down. SUNKE แล้วคนและมองฉันขึ้นและลง Perhaps taking in my obviously weak and unsophisticated posture. บางทีอาจจะใช้ท่าทางที่อ่อนแอและไม่ซับซ้อนอย่างเห็นได้ชัดของฉัน Finally, he snorted and said, "Humph, you're really a beginner, aren't you?" ในที่สุดเขาก็ตะขอก่อนและพูดว่าห้ามคุณเป็นมือใหม่จริงๆใช่ไหม That's still miles better than the fools who want weapons bigger than themselves. Very well, let's นั่นยัง see. ดีกว่าคนโง่ที่ต้องการอาวุธที่ใหญ่กว่าตัว ดีมากมาดูกัน The sullen dwarf headed over to a rack of spears and selected one. Here, this is made คน by แทน one และ of ดวงอาทิตย์ตรงไปที่ชั้นวางออกและเลือกหนึ่งอัน ที่นี่ทำโดยหนึ่งใน my apprentices. It's not bad and the ของลู price ก is ศิษย์ของ good. ฉัน มันไม่เลวและราคาดี The spear was very basic. Long wooden handle nan with a thamada sharp mak. straight blade at the end. ด้ามไม้ยาวปลายมีดแหลมตรง Tested its weight. ทดสอบน้ำหนักของมัน It was neither too heavy nor too light and the length is good too. มันไม่หนักหรือเบาเกินไปและความยาวก็ดีด้วย For the price of one gold coin, it was a good bargain. สำหรับราคาหนึ่งเหรียญทองมันเป็นการต่อรองที่ดี After all, I paid 8 silver coins for that short sword I got right after I registered as an adventurer. ท้ายที่สุดฉันจ่าย8 เหรียญเงินสำหรับดาบสั้นเล่มนั้นที่ฉันได้รับหลังจากลงทะเบียนเป็นนักผจญภัย So, I guess for a beginner's weapon it's pretty reasonable. ดังนั้นฉันเดาว่าสำหรับอาวุธมือใหม่มันค่อนข้างสมเหตุสมผล Make sure to take good care of it, the dwarf said gruffly. Iron weapons will ดูแล become มันอย่าง dull ดี and คนแค่พูดอย่างไม่พอใจ อาวุธเหล็กจะทื่อและ rusty if you don't clean off monster blood or sharpen it periodically. Your life depends on your และเป็นสนิมหากคุณไม่ล้างเลือดมอนสเตอร์หรือรับให้คมเป็นระยะ ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณ weapon, keep that in mind. อาวุธของคุณเก็บไว้ในใจ I see, I said, nodding seriously. What about mithril ฉันเห็น weapons? ฉันพูดไม่เข้าขั้นจริงจัง แล้วอาวุธมิตรันล่ะ The mithril sword sway made for me did not require any maintenance at all, neither did the mithril kitchen knife. ดาบมิตรีและที่สเวย์สร้างขึ้นสำหรับฉันไม่ต้องการการบำรุงรักษาใดๆเลยมีดทำครัวมิตรีและก็เช่นกัน Mithril. They are a category unto มิตรี themselves. ละ They are valued พวกเขาเป็นหมวดหมู่สำหรับตัวเอง พวกเขามีมูลค่ากล่าวว่า since no care is needed to maintain their sharpness. Moreover, เนื่องจากไม่จำเป็นต้องดูแลเพื่อรักษาความคม นอกจากนี้ it has a high affinity for magic. Thanks to their มี special ความเกี่ยวข้อง attributes, กับเวทมนต์สูง ขอบคุณคุณลักษณะพิเศษของพวกเขา mithril weapons are very expensive. อาวุธมิตรีและมีราคาแพงมาก I see, I have some experience with mithril, but it's good to have confirmation from an expert. I'm now even ฉัน gladder เห็น to ว่าฉันมีประสบการณ์กับมิตรีมาบ้าง แต่ก็ดีที่ได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ฉันดีใจด้วยซ้ำไป have collected some mithril or back at the lizard subjugation mission.
พื่อรวบรวมมิตริวหรือย้อนกลับไปในภารกิจจะปราบปรามกิ้งก่า The dwarf uncle took me over to a special shelf where all the mithril weapons were stored. The cheapest item ลุงคนแคร์พาฉันไปที่ชั้นพิเศษที่เก็บอาวุธมิตริและทั้งหมดรายการที่ถูกที่สุด there, a short sword, cost 230 gold. รายการที่นั่นดาบสั้นราคา230ทอง Ma, work hard and do your best. Perhaps you might แม่ one ตั้ง day ใจ be able ทำงา to น own one และ of ทำ these ให้ดี too. ที่สุดบางทีวันหนึ่งคุณอาจเป็นเจ้าของหนึ่งในสองสิ่งนี้ In the end, I said nothing but smiled and paid the 1 gold coin for my beginner spear and left with my prize. ใช่ในที่สุดฉันก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากยิ้มและจ่าย1 เหรียญทองสำหรับออกมือใหม่ของฉันและจากไปด้วยความภูมิใจของฉัน As soon as I shut the door to my room, I rushed over to Sway, have a look at this spear. ทันทีที่ฉันปิดประตูห้องฉันรีบวิ่งไปแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาลองดูที่หอกนี้ Can you make a spear just like this? But with the pretty blue ทำหอกแบบ stones. นี้ได้ไหมแต่ด้วยหินสีฟ้าสวย Yes, Sway is getting better at making things. Sway can make ใช่ things สเวย์เก่ even งขึ้นในกา faster รสร้าง now. สิ่งต่างๆสเวย์สามารถทำให้สิ่งต่างๆเร็วขึ้นได้ในขณะนี้ Good, excellent. Here's some of the pretty ดี blue ยอดเยี่ยม stones. นี่คือหินสีฟ้าสวยบางส่วน I handed both mithril ore and spear to Sway and watched as the magic happened. ฉันส่งทั้งแร่มิตรีและหอกให้สเวย์และเฝ้าดูเมื่อเวทมนต์เกิดขึ้น Barely 10 minutes later, Sway declared, "It's done." ไม่ถึง10 นาทีต่อมาสเวย์ก็ประกาศว่าเสร็จสิ้น That's super quick, Sway. I certainly can't นั่น make เป็น even การแกว่งที่เร็วมาก ฉันไม่สามารถทำแม้แต่เลย a knife in so little time. Sway is มี really ดในเวลาอั amazing. นสั้นสเวย์สุดยอดจริง Speed aside, the spear made by Sway looked incredible. I immediately ๆ fell นอ in กเหนือ love จาก with ความ it. เร็วแล้วหอกที่สร้างโดยสเวย์ดูเหลือเชื่อ ฉันตกหลุมรักมันทันที Thank you so much, Sway. While Sway ขอบคุณมาก bounced ครับ around คุณ Sway happily from the praise, I chanted, a praise. ในขณะที่สเวย์กระดอนไปรอบๆอย่างมีความสุขจากคำชมฉันก็ร้องสรรเสริญ Mithril spear plus. หอกมิตรีลบวก Crafter, Sway. คราเตอร์สเวย์ A well-made mithril spear. Excellent เม sharpness. โทรซัฟเฟียร์ที่ทำมาอย่างดี ความคมชัดที่ยอดเยี่ยม Oh, just as expected of Sway. There's even a plus โอ้ sign เป็นไป next ตาม to คาด it. ของสเวย์มีแม้แต่เครื่องหมายบวกอยู่ข้าง Just like my Sway-made short sword. ๆ เช่นเดียวกับดาบสั้นที่แกว่งไปแกว่งมาของฉัน The excellent sharpness gave me even more confidence. ความเฉียบคมที่ยอดเยี่ยมนั้นทำให้ฉันมั่นใจยิ่งขึ้น Right now, I have 2 mithril weapons. A short sword ตอน and a นี้ฉันมีอา spear. วุธมีดสั้น2 ชิ้น ดาบสั้นและหอก Tomorrow, I'll spend some time making more food. The day after that we พรุ่ can ง go นี้ฉันจะ challenge ใช้ the เวลา dungeon. ทำอาหารให้มากขึ้น ไว้วันหลังเราไปทาดันเจียนก็ได้ 133. What? Dungeon Meals. Translated เป็นอา by หารดัน Zongt. เจียน233 Edited byมื้อ Gumiho and Anyanpi. แปลตามโซน แก้ไขโดย GUMIHO และ ANANTI There's a bonus chapter starting from $20 tier because some of the dungeon chapters were a little short. มีบทโดนัทเริ่มต้นจากระดับ$20เนื่องจากบทดันเจียนบางบทนั้นสั้นไปหน่อย Fair, Mew, that's because you deleted too many things. ยุติธรรมคุณนั่นเป็นเพราะคุณลบหลายสิ่งมากเกินไป Gumi, it's all repetitive anyway, it's done for the sake of the reader's eyes.
บุมีมันซ้ำซากไปหมดอย่างไรก็ทำเพื่ออรรถรสของผู้อ่านนะครับ After this morning's breakfast, I left the house by myself and set out for the shopping district to buy groceries. หลังจากอาหารเช้าของเช้านี้ฉันออกจากบ้านคนเดียวและออกเดินทางไปย่านช้อปปิ้งเพื่อซื้อของชำ It was not far from the inn, so I felt quite safe on my own. I didn't even bring มันอยู่ Sway ไม่ with ไกล me. จากจุดสิ้นสุดดังนั้นฉันจึงรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่คนเดียวฉันไม่ได้พกติดตัวมาด้วย I stopped at several different bakeries, buying up most of the local black bread. ฉันเริ่มทำเบเกอรี่หลายๆร้านโดยซื้อขนมปังงดในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ I still have some black bread I bought from Doran, but considering my familiar's appetites, it won't be enough. ฉันยังมีขนมปังดำที่ฉันซื้อมาจากดอแอนแต่เมื่อพิจารณาจากความอยากอาหารที่ฉันคุ้นเคยแล้วยังไม่เพียงพอ I visited a few other stores but did not see anything interesting enough to catch my attention. ฉันไปเยี่ยมชมร้านค้าอื่นๆ 2-3 แห่งแต่ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจพอที่จะดึงดูดความสนใจของฉัน In the end, I decided to just go back to the inn and get started on my cooking. ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจกลับไปที่โรงแรมและเริ่มทำอาหาร I've made more than we need for our journey from Verulien to Avering. However, I ฉันทำมากกว่าที่เราต้องการสำหรับการเดินทางจากเบอร์ลินไปยังอาเวิร์นอย่างไรก็ตาม thought ฉั it น would be a good idea to make more food, especially the meat dishes for my meat companions. คิดว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะทำอาหารมากขึ้นโดยเฉพาะจานเนื้อสำหรับเนื้อเพื่อนเนื้อของฉัน First, let's go with the standard favorite, orc and bloody horn bull meat slices pickled in miso sauce and grilled. We're almost out. อันดับแรกเริ่มจากออขอตัวโปรดมาตรฐานและเนื้อกระทิงเขาแดงหั่นบางๆดงในซอสมิโซะแล้วย่างเราเกือบ So I จะหมด made แล้ว lots more. After all, ดัง it's นั้นฉัน pretty จึง easy ทำมากขึ้นท้ายที่สุดมันค่อนข้างง่ายที่จะ to slice, pickle and bake this dish. More importantly, ในการหั่นดงและอบอาหารจานนี้ที่สำคัญกว่า it's delicious and matched well with rice. I made other อร่อย giant เข้ากันได้ดีกับข้าวฉันสร้างยักษ์ย้ายตัวอื่น style dishes too, such as the ginger-flavored grilled wyvern and bloody horn bull meat. เช่นไวเวอร์นย่างรสขิงและเนื้อกระทิงเขาเลือด I also made both miso pickled and ginger-fried golden back bull since I have those in hand. ฉันยังทำชามหลังทองดงมิโซะและผัดขิงด้วยเพราะฉันมีอยู่ในมือ I'm looking forward see to how those will turn out. ฉันกำลังรอดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะออกมาเป็นอย่างไร Grilled sliced beef on rice has always been a favorite regardless of its flavors, so I have great confidence in my choice of dishes. ข้าวหน้าเนื้อสไลด์ย่างเป็นเมนูโปรดเสมอมาโดยไม่คำนึงถึงรสชาติดังนั้นฉันจึงมีความมั่นใจอย่างมากในการเลือกอาหาร For my next trick, let's go with some vegetable stir-fry. Naturally, it has to be a stamina stir-fry since my familiars all like meat so much. ทริปหน้ามาผัดผักกันต่อครับแน่นอนว่าต้องเป็นผัดแบบสแตมเนอร์เพราะคนที่คุ้นเคยของฉันทุกคนชอบเนื้อมาก Let's see, for the vegetables, let's go with the standard favorites. มาดูผักกันต่อกับของโปรดมาตรฐาน Cabbages, carrots, garlic sprouts and some sliced mushrooms just for variety. กะหล่ำปลีแคระทอกระเทียมงอกและเห็ดฝานบางๆเพื่อความหลากหลาย As for the meat, I'll just use the ones I've sliced and marinated earlier. สำหรับเนื้อฉันจะใช้สิ่งที่ฉันหั่นและหมักไว้ก่อนหน้านี้ The meat has already been seasoned, so whatever seasoning the meat is pickled in will serve as the sauce. That saves me quite a เนื้ bit อ of ผ่านการป time. รุงรสมาแล้ว ดังนั้นอะไรก็ตามที่หมักเนื้อปรุงรสไว้ก็จะทำหน้าที่เป็นซอส
นั่นช่วยฉันประหยัดเวลาได้ไม่ For น้ the อย newest meat, I decided to go a step further and use something called a salt-based sauce. สำหรับเนื้อสัตว์ใหม่ล่าสุดฉันตัดสินใจที่จะก้าวไปอีกขั้นและใช้สิ่งที่เรียกว่าซอสที่มีเกลือเป็นหลัก Whatever, it should taste good with beef, right? Let's make a stamina อะไรก็ตาม stir-fry ที่ with กินกับ golden เนื้อ back วัว bull ก็อ in ร่อยใช่ไหม salt-based ล่ะ sauce. มาทำสตอมี่หน้าผัดกับชามหลังทองในซอสเกลือกันเถิด As soon as the various stir-fries are done, the oven pinged, indicating that the first batch of grilled meat is done. ทันทีที่ผัดต่างๆเสร็จเตาอบก็ทาสีแสดงว่าย่างชุดแรกเสร็จแล้ว Once I put the second batch in, I got started on the stews. I'm still on a beef เมื่อฉันใส่ชุดที่สองลงไปฉันก็เริ่มสตูฉันยังคงอยู่ในจังหวะ trip, so the next thing I made is a bloody horn bull stew. While the meat and เที่ยวเนื้อสิ่งต่อไปที่ฉันทำคือสตูวัวเขาเปื้อนเลือดในขณะที่เนื้อและ vegetables were stewing, I sliced more beef to make hayashi stew. และผักกำลังตุ๋นฉันหั่นเนื้อวัวเพิ่มเพื่อทำฮายาชิสตู These Western-style dishes go well with bread as well as rice, so we can eat them in front of other people. อาหารสไตล์ตะวันตกเหล่านี้เข้ากันได้ดีกับขนมปังและข้าวดังนั้นเราสามารถกินต่อ While หน้า the คนอื่น pots ได้ were simmering with these wonderfully meaty stews, it's time to make minced dishes. Most of our minced ในขณะที่หม้อกำลังเดือดปูดะกับสตูเนื้อรสเยี่ยมเหล่านี้ก็ถึงเวลาทำอาหารสับสะระแหน่ส่วนใหญ่ของเรา stuff had been eaten on our way here, so I'll have to make more. Salisbury steak พนักงานถูกกินระหว่างทางที่นี่ดังนั้นฉันจะต้องทำเพิ่มสเต็กซาลิดเบอร์รี่ made with orc and bloody horn bull meat are a standard favorite. I also made some ทำ meaty จากเนื้อหมู bolognese และเนื้อวัวที่มีเขาเลือดเป็นที่ชื่นชอบฉันยังทำโบโลเนสเนื้อบาง sauce, which would be perfect with pasta or on bread. ซอสโบโลเนสซึ่งเหมาะสำหรับพาสต้าหรือขนมปัง Just thinking about that sweet, sour and savory taste made my mouth water. แค่นึกถึงรสหวานเปรี้ยวเผ็ดก็น้ำลายสอแล้ว I thought about making keema curry too, but the smell would probably be too foreign and attract too many questions. ฉันคิดจะทำคีเมอร์เคอรี่ด้วยแต่กลิ่นคงจะแปลกเกินไปและดึงดูดคำถามมากเกินไป Especially in a walled dungeon where there is no place for the smell to disperse. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคุกใต้ดินที่มีกำแพงล้อมรอบซึ่งไม่มีที่สำหรับกลิ่นฟุ้งกระจาย In the end, I settled on making stir-fried eggplants in a sweet and savory Chinese-style miso sauce. ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจทำผัดมะเขือยาวในซอสมิโซะหวานและสไตล์จีน It's kind of like mabwa tofu, but with eggplants instead of tofu. Naturally, this มันเหมือนกับเต้าหู้ MOBA แต่มีมะเขือยาวแทนเต้าหู้โดยธรรมชาตินี้ would be awesome with rice. ทำกับข้าวคงจะฟินน่าดู That's it for the beef and pork dishes. Next, สำหรับเมนูเนื้อวัวและเนื้อหมูต่อไปกันเถิ let's ด make something with poultry meat. มาทำอะไรกับเนื้อสัตว์ปีกกันเถิด Teriyaki cockatrice sautéed in honey mustard sauce, and minced cockatrice saboro. All three are ข้าว excellent คอ on ควายไม่ไต่ rice กู or อ่าง bread. กอไก่คาทริเทริยากิผัดในซอสหั่นนี่มาสตาร์และคอควายไม่ไต่กูอ่างกอไก่คาทริซาบูโรระสับทั้งสามอย่างยอดเยี่ยมกับข้าวหรือขนมปัง Let's see, what should I make next? มาดูกันว่าฉันจะทำอะไรต่อไปดี I've already made a lot of fried food, so that should be fine. ฉันทำอาหารทอดมาเยอะแล้วคงจะไม่เป็นไร There was still plenty of stewed pork and pork soup. ยังมีหมูตุ๋นและซุปมาอยู่มากมาย I'm already cooking rice on the side, so. ฉันกำลังหุง seafood. ข้าวอยู่ด้านข้าง ดังนั้นเป็นอาหารทะเล Wait, I think I have plenty of those left. เดี๋ยวก่อนฉันคิดว่าฉันเหลืออีกมาก Well, plenty is relative.
There's still lots of various ความอุดมสม tempura บูรณ์นั้นสัมพันธ์กันยังมีเทมปุระที่หลากหลาย and clam chowder. และซุปหอยลาย If I serve them up to my familiars, they'd want seconds and more seconds. In short, it's not enough for my familiars. ถ้าฉันเสิร์ฟให้คนที่คุ้นเคยพวกเขาต้องการวินาทีและวินาทีต่อวินาทีในระยะสั้นไม่เพียงพอสำหรับคนคุ้นเคย Let's ของ not ฉัน waste my precious seafood on them. I should make use of อย่า the เอา other อาหาร ingredients. ทะเลอันล้ำค่าของฉันไปเสียเปล่าๆฉันควรใช้ปลาอีกด้านหนึ่ง Ingredients. The golden back bull made a Wasabi. fine roast, which had been eaten up at our last lunch, so I believe I should roast more. ชามหลังสีทองทำเนื้ออย่างดีซึ่งถูกกินจนหมดในมื้อเที่ยงที่ผ่านมาดังนั้นฉันเชื่อว่า While I'm at ฉัน it, ควรย่าง let's ให้ roast มากก some ว่า orc นี้ meat as well. I could slice the ระหว่าง roasted ที่ meat ฉัน for หิวเรามา sandwiches ย่างเนื้อ later. อย่างกันบ้างดีกว่าฉันสามารถหั่นเนื้ออย่างสำหรับแซนด์วิชในภายหลัง I think I'll make some fish dishes after all. A takikomi ฉันคิด gohan. ว่าฉันจะทำอาหารปลาสักจานทาคิโคมิโกฮัง Mixed rice dish with fish would be perfect. กับข้าวกับปลาน่าจะเหมาะ Fish on its own might not be filling for fare, but with rice to bulk it up, surely it would be alright. ปลาที่กินคนเดียวอาจจะไม่อิ่มแต่ถ้ามีข้าวให้อิ่มก็คงจะไม่เป็นไร Anyway, let's make it. The main reason to make ยังไงก็ช่างมัน takikomi เถิด gohan is mostly because I want to eat it. ที่ทำทาคิโคมิโกฮังส่วนใหญ่ก็เพราะอยากกินค่ะ Also, it's really easy to make. So bonus น all อกจากนี้มัน around. ง่ายมากที่จะทำดังนั้นโบนัสรอ First, the necessary ingredients. ขั้นแรกให้เตรียมส่วนผสมที่จำเป็น From Net Super, I bought fresh ginger, some granulated kelp stock and mentsuyu sauce. จากมิตซูเกอร์ฉันซื้อขิงสดน้ำสต๊อกสาหร่ายทะเลแบบเม็ดและซอสมิตซูรุ To make takikomi gohan, I start by washing the rice and leaving it to soak in cold water. ในการทำทาคิโคมิโกฮังฉันเริ่มด้วยการล้างข้าวแล้วแช่ในน้ำเย็น For the sea bream takikomi gohan, I first roast some sea bream with a little salt. สำหรับเซบริงที่ AKIKOMI โกฮังก่อนอื่นฉันจะย่างเซบริงด้วยเกลือเล็กน้อย To make octopus takikomi gohan, I sliced the boiled octopus into sticks about 3 millimeters wide. The ในการทำทาคิโคมิโกฮังปลาหมึกฉันหั่นปลาหมึกต้มเป็นแท่งกว้างประมาณ 3 มิลลิเมตรของ fresh ginger is also sliced into a similar shape. ขิงสดยังหั่นเป็นรูปร่างที่คล้ายกัน After draining the soaked rice, I stir in some granulated kelp stock and mentsuyu into the rice. หลังจากระบายข้าวที่แช่เสร็จแล้วฉันก็ผัดสต๊อกสาหร่ายทะเลแบบบรอเม็ดและผงชูรสลงไปในข้าว Mentsuyu is a perfect all-rounder when it comes to Japanese cooking. If you ever feel มิ there's ซูเป็นผู้รอบรู้ที่สมบูรณ์แบบเมื่อพูดถึงการทำอาหารญี่ปุ่น หากคุณเคยรู้สึกว่ามี something lacking in your stew, sauce, or soup, just add a splash of mentsuyu. มีบางอย่างขาดหายไปในซอสสตูหรือซุปของคุณเพียงเพิ่มประจำเดือน Unlike the standard soy sauce, mentsuyu is more like a dashi broth with soy sauce and all kinds of secret seasoning in it. มิซูโยแตกต่างจากซีอิ๊วมาตรฐานทั่วไปตรงที่เป็นเหมือนน้ำซุปดาชิที่ใส่ซีอิ๊วและเครื่องปรุงลับทุกชนิดในนั้น In fact, ในความเป็นจริง you can even make plain rice more delicious just by seasoning it with a little mentsuyu. คุณยังสามารถ I really want ทำให้ to ข้า try วธรรมดาอร่อยขึ้นได้เพียงแค่ปรุงรสด้วยเมนชูเอละเล็กน้อย อยากลองจริงครับอาจารย์ Serving takikomi gohan for dinner, but I'm afraid Fair and Co. would complain about the lack of meat. เซิร์ฟที่ AKIKOMI โกฮอนเป็นอาหารเย็นแต่ฉันเกรงว่าแฟร์แอนด์โคจะบ่นเกี่ยวกับการขาดเนื้อสัตว์ Meat. How about making seafood Opa. munier? แล้วการทำอาหารทะเลโมเนียล่ะ
Though the name is kind of fancy, it originated as a rustic French dish. แม้ว่าชื่อจะดูแฟนซีแต่ก็มีต้นกำเนิดมาจากอาหารฝรั่งเศสแบบชนบท It's made by dredging the meat in flour before frying it in clarified butter or oil, or a combination of the two in a shallow pan. ทำโดยการจุ่มเนื้อในแป้งก่อนทอดในเนยใสหรือน้ำมันหรือผสมทั้งสองอย่างในกระทะก้นกื่น The fried food is then served with a separately made sauce. When the butter-fried fish จากนั้นอาหารทอดจะเสิร์ฟพร้อมกับซอสที่ทำไว้ต่างหากเมื่อปลาทอดเนย is served with a creamy sauce, it gives off a very luxurious Western feel. เสิร์ฟพร้อมซอสครีมให้สนามตะวันตกที่หรูหรามาก After warming up a pan of butter, I fried up salmon meunière, aspidaucalan meunière and, oh ho ho, some scallops meunière. หลังจากอุ่นเนยในกระทะแล้วฉันนอดแซลมอน MEUNIERE ถามด้วยคุเริงอยู่นี่และโฮโฮโฮหอยเชลล์ MEUNIERE For the sauce, all I have to สำหรับ do is simmer sliced onions and mushrooms in soy sauce flavored steak sauce and the Japanese style meunière is done. สำหรับซอสสิ่งที่ฉันต้องทำคือเคี่ยวหัวหอมและเห็ดหั่นบางๆและซีอิ๊วขาวซอสเตะปรุงรสและหมูนิ้วซอสไทยญี่ปุ่นเสร็จแล้ว Dinner time. What do you want to try first? เวลาอาหารค่ำคุณอยากลองอะไรเป็นอย่างแรก I served myself a bowl of sea bream takikomi gohan and octopus takikomi gohan, both were incredibly delicious. ฉันเสิร์ฟซีพรีมทาคิโคมิโกฮังซึ่งเป็นปลาหมึกยักษ์ย้ายทาคิโคมิโกฮังด้วยตัวเองทั้งสองอย่างอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ Fair also had some, however, he seemed more interested in the meunière and kept on eating those. พวกมันก็มีบ้างอย่างไรก็ตามดูเหมือนเขาจะสนใจมูเนียมากกว่าและกินมันต่อไป Dora-chan, on the other hand, liked the octopus takikomi gohan. ในทางกลับกันโดราจังเหมือนกับทาคิโคมิโกฮังปลาหมึกยักษ์ย้าย The texture on this dish is really fun. That's what I like เครื่อง about ใน it จาน too. นี้สนุกจริงๆนั่นคือสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย Of course, he also ate lots of meunière. Sway แน่น found อนเขายัง everything กินมูเนีย delicious. จำนวนมากด้วยสเวย์พบว่าทุกอย่างอร่อย I must say fish is still my favorite protein. After dinner, ฉันต้องบอกว่าปลายังคงเป็นโปรตีนที่ฉันโปรดปรานหลังอาหารเย็น it's time for me to continue my work. I'll have to get ถึงเวลาที่ฉันต้องทำงานต่อไปฉันจะต้องลุก everything ขึ้น done before our dungeon challenge tomorrow. ทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนการท้าทายดันเจียนของเราในวันพรุ่งนี้ YHOT MESHI MESHI. Chapter 2. เครื่องจักรบทที่ Chapter 234, Following Week's Offerings. 2 บทที่ 234 การเสนอขายในสัปดาห์ต่อมา After a bath with Dora-chan and Sway, I settled down in a corner of the room to conduct the weekly business. หลังจากอาบน้ำกับดอรีฉันและสวีทฉันก็นั่งลงที่มุมห้องเพื่อทำธุระประจำสัปดาห์ Meanwhile, everyone else had gone to sleep, since tomorrow's the big dungeon challenge day. ในขณะเดียวกันคนอื่นๆเข้านอนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นวันท้าทายดันเจียนใหญ่ Hello. Is everyone there? ส I วัสดี whispered. ทุกคนอยู่ที่นั่นไหม ฉันกระซิบ A chorus of, I've been waiting, answered me, interspersed with, cake and ice cream. As well as the fake เสียงร้องข indifference องเรา of, บินไปทิ้ง oh, ต่อ it's ฉัน you. สลับกับเค้กและไอศกรีม เช่นเดียวกับความไม่แน่แสปลอมๆของโอ้คุณเอง Anyway. The dungeon challenge ถึงยั begins งไงก็ tomorrow. ได้ ความท้าทายในดันเจียนจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ So, considering what happened last time, I'm giving everyone 2 weeks worth of offerings right now. Wait, what?
Does that mean we can have 2 gold เพราะอะไร coins worth of offerings today? หมายความว่าวันนี้เราสามารถถวายเหรียญทองได้2 เหรียญใช่หรือไม่ Ah, that sounds a lot like deplorable summer. นั่นฟังดูคล้ายกับฤดูร้อนที่น่าสมเพช Yes. Yay. ใช่ Awesome. Woohoo, Yay. the cheers from the gods and goddesses rang in my สุดยอด inner ear. Why are they so รู้ excited? ผู้เสียงโห่ร้องจากทวยเทพและเทพีดังก้องอยู่ในหูฉันในของฉันทำไมพวกเขาถึงตื่นเต้นมาก It's not like I'm giving them anything extra. ไม่ใช่ว่าฉันให้อะไรพิเศษแก่พวกเขา Alright. Me first. เอาล่ะ Fujiya cakes. ฉันก่ Show อน me the Fujiya cakes. เค้กฟูจิยะโชว์เค้กฟูจิให้ฉันดู I'm spending everything on cakes. ฉันใช้จ่ายทุกอย่างไปกับเค้ก Yes, yes, fine. ใช่ I opened up, Net Super, and booted up a page that brought deplorable Sama to my mind. Please have a look at this ฉันเปิด one. เน็ตซูเกิลและบูตหน้าเว็บที่ทำให้นึกถึงท่านผู้น่าสมเพชโปรดดูที่อันนี้ Amazing. Superb. อัศจรรย์ Gorgeous. That สุด one. ยอด I want that ง one. ดงาม ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง On this page was a picture of a huge rectangular cake topped with heaps of cut fruits that shone like jewels. It also cost 9 ในหน้า silver นี้เป็น coins. รูปเค้กสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่โปรยด้วยกองผลไม้ที่จีระเนกแวววาวราวกับอัญมณี นอกจากนี้ยังมีราคา9 เหรียญเงิน I had mostly shown it to her as a joke. You're ฉั sure? นแสดงให้เธอเห็นเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องตลก แน่ใจนะ Yes. That one. ใช่ Yes, yes, one Tinu. very large cake goes into the shopping cart. Anything else? ใช้เค้กขนาดใหญ่มาก1 ก้อนเข้าไปในตะกร้าสินค้า มีอะไรอีกไหม I do believe you haven't seen this section yet. ฉันเชื่อว่าคุณยังไม่เคยเห็นส่วนนี้ We're in the gift section now. I must say, สวมใส่ส่วนของขวัญในขณะนี้ ฉันต้องพูด everything looks extra pretty and delicious when packaged nicely like this. ทุกอย่างดูสวยและอร่อยเป็นพิเศษเมื่อบรรจุอย่างสวยงามเช่นนี้ Moo. DDDD dorayaki. ดวงจันทร์ Are those dorayaki? ดีโอริอากิโดรายากิพวกนั้นเหรอ Yes, these are dorayaki, I said calmly. ใช่นี่คือโดรายากิฉันพูดอย่างใจเย็น Why didn't you tell me they have dorayaki? ทำไมคุณไม่บอกฉันว่ามีโดรายากิ Well, you were the one who had been obsessing over their cakes all this while. In short, คุณเป็นคนหนึ่งที่หมกมุ่นอยู่กับเค้กของพวกเขามาตลอด ในระยะสั้น you want the dorayaki. How many would you like? คุณต้องการโดรายากิ คุณต้องการเท่าไหร่ Let's bypass that question altogether. เรามาข้ามคำถามกัน 10. I want 10 of them. 10 ฉันต้องการพวกเขา10 คน I placed 10 dorayaki into the shopping cart. By the way, ฉันวางโดรายากิ10 ชิ้นลงในรถเข็น อันหนึ่ง dorayaki comes in other flavors too. There's the ogura paste, โดรายากิมีรสชาติอื่นด้วยมีโอกุเรวางซึ่ง which is made from crushed whole adzuki beans. ซึ่งทำจากถั่วอซูกิ Fujiya also has chestnut and sweet potato dorayaki. ฟูจิเลยังมีโดรายากิเกาลัดและมันเทศอีกด้วย 10 of each. อย่างละ10 อัน We also have castella, as you can see that. เรายังมีกาสเทเลอร์อย่างที่คุณเห็นข้อมูล Castella 2. คาสเตลลา2 1 castella. Would you like to Ning try castella. scotch cakes? 8. คุณอยากลองเค้กสกอตต่อเลย
They are little cakes baked with liquor and comes in a variety of flavors. เป็นเค้กชิ้นเล็กๆอบด้วยเหล้ามีหลากหลายรสชาติ Oh, so many different flavors. Yes, โอ้หลาก yes, หลายร that สชาติ too. มาก ใช่เช่นกัน Right, an assortment of Scotch cakes, 20 PCS. ควาสกต่อเค้ก20 ชิ้น For the rest of your budget, let's see, how about an assortment of pies? สำหรับงบที่เหลือของคุณเรามาดูกันดีกว่าว่ามีพาแบบต่างๆอะไรบ้าง Pies are crisp pastry casings filled with sweet fruit. พายเป็นขนมอบกรุบกรอบสอดไส้ผลไม้รสหวาน Crisp pastry, I guess I'll have that too. คริสพาทนีฉันเดาว่าฉันก็จะมีเช่นกัน Right. After putting the final items in for Wow. deplorable sama, I said, next up is Kishore sama. หลังจากวางสิ่งของสุดท้ายสำหรับเสมอผู้น่าสงสารแล้วฉันพูดว่าต่อไปคือ KISHAR เสมอ Exactly. It is Iyufufufu, Yang what nano. shall I do with 2 gold coins? เป็นเยาวชนของเราคุณน่ากลัวฉันจะทำอย่างไรกับเหรียญทอง2 เหรียญ She sounds, kind of scary like this. เธอฟังดูน่ากลัวแบบนี้ Both lotion and cream were excellent. ทั้งโลชั่นและครีมยอดเยี่ยมมาก Firm skin is the best. ผิวเต่งตึงคือที่สุด I want more. The last thing I want is toฉัน run ต้อง out การ of my มากขึ้น preciouses. สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการคือการหมดค่าของฉัน I guess she wants to stock up. ฉันเดาว่าเธอต้องการตุน My sister also stocks up on her favorite skincare products. Especially the พี่สาว expensive ของฉัน ones. ยังซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เธอชื่นชอบอีกด้วย โดยเฉพาะของแพง For the rest of the budget, something from the ๆ same สำหรับงบ line. ประมาณที่เหลือ บางอย่างจากบรรทัดเดียวกัน Do you have a facial wash? Or face คุณ masks? มีนาฬิกาใบหน้าหรือ I ไม่ want everything they have. หรือมาสอนหน้า ฉันต้องการทุกสิ่งที่พวกเขามี Everything I've used thus far makes my skin really soft. ทุกสิ่งที่ฉันใช้มาจนถึงตอนนี้ทำให้ผิวของฉันนุ่มมาก Oh, as expected from the most practical goddess. โอ้เป็นไปตามคาดหมายจากเทพีผู้บำเพ็ญประโยชน์สูงสุด Cleansing foam, face mask, as well as the lotion and cream set, I located them easily enough. Oh, but คลีน the ซิ่งโฟมมาร์กหน้าพร้อมชุดโลชั่นและครีมฉันพบพวกเขาได้ง่ายพออ้อแต่ face masks come in a packet of 5. Would you like those? มาสอนหน้ามาใน5 แพ็กเกจ คุณต้องการสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ Oh, as long as it's from the same line. I'm fine with anything. โอ้ตราบใดที่มันมาจากสายเดียวกัน ฉันสบายดีกับอะไร What a lofty answer. I get it though. ช่างเป็นคำตอบที่สูงส่ง ฉันเข้าใจแล้ว Well, not really, but my sister also said the same thing when buying a product they like. ก็ไม่เชิงแต่น้องสาวของฉันก็พูดแบบเดียวกันเมื่อซื้อสินค้าที่พวกเขาชอบ You still have 5 silver coins. Is there anything else you like? What are your คุณยังมีเหรียญเงิน recommendations? อีก5 เหรียญมีอะไรอีกไหมที่คุณชอบคำแนะนำของคุณคืออะไร Arg, what should I do? Sister, ห help รือควร me. ทำอย่างไร พี่สาวช่วยฉันด้วย Oh, right. How about a massage โอ้ cream? ใช่ This one looks easy แล้ to วครีมนว use. ดล่ะ อันนี้ดูใช้ง่าย I said, reading the related information frantically. ฉันอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างเมามัน It's a gel-type massage cream that can be used on the whole body. เป็นครีมนวดชนิดเจลที่ใช้ได้ทั้งตัว No need to wipe off at all. ไม่ต้องเช็ดออกเลย Takes only a minute to absorb. Revitalizes the ใช้เว skin ลาเพียง keeping 1 it นา fresh ทีใน and การดูด firm. ซึม
ฟื้นบำรุงผิวให้สดชื่นและเต่งตึง Fresh and firm, yes, I want that one. สดและแน่นใช่ฉันต้องการอันนั้น The price of beauty products is too amazing. Just those few รา things คาของ wiped ผลิต out ภัณฑ์ two ความงาม gold นั้นน่าทึ่ง coins. เกินไป เพียงไม่กี่สิ่งเหล่านั้นก็ทำลายเหรียญทอง2 เหรียญ Dear sister, just how much money did you spend on beauty products? น้องสาวของคุณใช้เงินไปกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามไปเท่าไหร่ Never mind, don't think about it. Let's not think ไม่ about it. เป็นไรอย่าไปคิดเลย อย่าคิดเลย Next, Agni-sama, please place your order. จากนี้โซเมอร์ถัดไปโปรดสั่งซื้อของคุณ Oh, I'll take the usual. โอ้ The beer in the box last time ฉัน was จะใช้แบบ amazing. ปกติ เบียร์ในกล่องครั้งสุดท้ายนั้นยอดเยี่ยมมาก Give me that box of beer again. The golden one เอา is เบียร์กล่อง delish นั้น too. มาให้ฉันอีกแล้ว สีทองคือดีลิท 2 I also like the taste of the one with the black circle painting. So a box of that ฉัน one. ยังชอบรสชาติของภาพวาดวงกลมสีดำ ดังนั้นกล่องของอันนั้น A box. Ah, yes. กล่อง I sent a case of S Company's Ah, ใช่ premium beer last time. ฉันส่งกล่องเบียร์พรีเมียมของบริษัท S ไปครั้งที่แล้ว The golden one must be the Wibis beer which I had been sending a 6-pack of every week. สีทองต้องทิชชู่เช็ดผมส่งซิกแพ็คทุกสัปดาห์ The one with the black circle painting must be S Company's black label beer. คนที่มีภาพวาดวงกลมสีดำจะต้องเป็นเบียร์แบล็คเลเบลของบริษัท I'm starting to get an idea of just what kind of beer Agni-sama likes. ฉันเริ่มเข้าใจเรื่องความยุติธรรมแมกนิสเสมอชอบเบียร์ประเภทไหน Anything else? มีอะไรอีกไหม Surprise me. Oh, and some beer snacksฉัน too แปลกใจ while you're at it. โอ้และของว่างเบียร์ด้วยในขณะที่คุณอยู่ที่นั้น Alright. This time, I'll add some low malt beers too. Company K's number เอาละ 1 คราวนี้ Hapashu in ฉัน 6. จะเพิ่มเบียร์มอนตำลงไปด้วย กรณีบริษัทหมายเลข1 Happy ชุดใน 6 Company S's number 3 canned beer, a particularly refreshing malt-free beer. เบียร์กระป๋อง Company S 3 เบียร์มอนฟรีที่สดชื่นเป็นพิเศษ Also, Company A's clean tasting beer, also their third best sellers. นอกจากนี้เบียร์รสชาติสะอาดของบริษัทเต๋อยังขายดีเป็นอันดับ 3 อีกด้วย They are mostly number 3 because they can't unseat pure 100% malt beers. พวกเขาส่วนใหญ่เป็นอันดับ 3 เพราะพวกเขาไม่สามารถแยกเบียร์มอนบริสุทธิ์ 100% ได้ Speaking of which, let's throw in a 100% malt beer from Company S that I'm pretty sure Agni-sama had not tried yet. พูดถึงเรื่องนี้ลองโยนเบียร์มอน 100% จากบริษัทเทสที่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเวนีเสมอยังไม่ได้ลอง As for snacks, I searched สำหรับของว่าง Net Super for its yakitori section and got a bunch of skewers as well as an assortment of fried food from my item box. ฉันค้นหาเน็ตซูเกิร์เพื่อหาหมวดยากิโทริและได้ไม้เสียบและอาหารทอดมากมายสำหรับกล่องรายการของฉัน Next up is Rukasama, right? ถัดไปคือรูกามะใช่ไหม Cake and ice cream. But I have 2 เค้ก gold และไอศกรี coins. ม I want food แต่ฉัน too. มี 2 เหรียญทอง ฉันต้องการอาหารด้วย I nodded, that sounds more sensible than a certain deplorable Sama's order. Which type of cake ฉั would น you พยั like? กหน้าฟังดูเข้าทักกว่าคำสั่งของเซมีที่น่าสมเพชเสียอีก อยากได้เค้กแบบไหน Mineral Sama's big cake order is too big, I want different flavors. ออเดอร์เค้กชิ้นใหญ่ของมินเรลซัมเมอร์นั้นใหญ่เกินไปฉันต้องการรสชาติที่แตกต่าง If it's a variety you want, then, how about getting an assortment of shortcakes? หากคุณต้องการความหลากหลายลองซื้อช็อตเค้กหลากหลายประเภทดูไหม
I turned to Fujiya's gift section for that. ฉันหันไปหาแผนกของขวัญของฟูจิอิ Yes, all of those. I entered the selection of 25 PCS of shortcakes into the shopping cart. ฉันเลือกช็อตเค้ก25 ชิ้นลงในตะกร้าสินค้า Would you like a variety of ice cream too? คุณต้องการไอศกรีมที่หลากหลายด้วยหรือไม่ Yes, but lots of vanilla. Vanilla. ใช่แต่วานิลลาจำนวนมากวานิลลาI put in a selection of ice cream cups as well as a whole tub of vanilla ice cream into the cart. This one looks promising. ฉันใส่ถ้วยไอศกรีมและไอศกรีมวานิลลาทั้งอ่างลงในรถเข็นอันนี้ดูมีแนวโน้ม Ruka-sama, what do you think of ice cream cake? บรูอัตมาคิดยังไงกับไอศกรีมเค้ก A cake, made from ice cream. Yes. เค้กที่ทำจากไอศกรีม That one. ใช่ที่หนึ่ง The normally quiet Ruka-sama actually became excited over something. 6. อารุคอเรที่ปกติเงียบขรึมเริ่มตื่นเต้นกับบางสิ่งคอ I gave myself a pat on the back on my recommending skills. ฉันตบหลังตัวเองในทักษะการแนะนำของฉัน Will it be alright to use the rest of the budget on food? ใช้งบที่เหลือไปกับค่าอาหารจะดีไหม I piled on Ruka-sama's favorites, gyoza, yakitori, and kastuden from Net Super, as well as clam chowder and an assortment of fried seafood from my stock. ฉันสั่งอาหารโปรดของ UKHSANA อย่าง YOSA ยอกิทอริและ CAATMEDEN จากเน็ตซูเปอร์รวมถึงซุปหอยลายและอาหารทะเลทอดจากสต็อกของฉัน There, that should do it. ที่นั่นควรท Finally, Hephaestus-sama and Vulcan-sama. ำในที่สุดก็มีเฟสเกิร์สซอมเมอร์ Combine และวัดเกินซอมเมอร์รวมกัน Combine. รวมกัน First off. The best whiskey in the world, they chorused. Right, วิส the กี้ที่ดี standing ที่สุด order. ในโลกพวกเขาประสานเสียงกัน ใช้ลำดับการยืน The highest peak whiskey is good too. ยอดเขาที่สูงที่สุดวิสกี้ก็ดีด้วย Umu, nice aroma, mellow taste. We'll take one โอ each. โมกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเราจะเอามาคนละอัน Anything else? มีอะไรอีกไหม Hey, war god, what about that bottle sealed with red wax? เฮ้เราคือพระเจ้าแล้วขวดที่ผนึกด้วยขี้ผึ้งสีแดงละ Oh ho, that one's good too. โอ้คนนั้นก็ดีเหมือนกัน One each. As for the rest of the budget, อย่างละหนึ่งอัน give us a selection of your สำหรับ choice. ส่วนที่เหลือของงบประมาณ ให้เราเลือกตามที่คุณต้องการ Sounds good. We can try vodka or ฟังดู sake เข้า too. ท่า เราสามารถลองวอดก้าหรือซาเกได้ด้วย Understand, but please note that we're running out of new things to try, I said cautiously. เข้าใจแต่โปรดทราบว่าเรากำลังจะหมดสิ่งใหม่ๆให้ลองฉันพูดได้อย่างระมัดระวัง A supermarket only has so much alcohol to offer. It's not a liquor store after all. ซูเปอร์มาร์เก็ตมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากมายให้มันไม่ใช่ร้านขายเหล้าเลย Umu, we've tried almost everything here. As เราลองมาเกือบทุกอย่างที่นี่แล้ว expected, we need to unlock the liquor store. ตามคาดเราต้องปลดล็อกร้านเหล้า Yeah. Oi, otherworlder Kuan, you know what I'm talking about, yeah. Yeah. Oi, otherworlder Kuan, you know what I'm talking about, yeah. ความว่างเปล่าโลกอื่นหรือเหรียญคุณรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร
ใช่ Vulcan-sama seemed to be displaying a certain occupational sickness. วันเคินเสมือนดูเหมือนจะมีอาการเจ็บป่วยจากการทำงานบางอย่าง Still, I had received a good thing from them, so it's only right for me to give back a little. ถึงกระนั้นฉันก็ได้รับสิ่งดีๆจากพวกเขาดังนั้นฉันจึงสมควรตอบแทนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น I understand. But please also realize I have no control over the next tenant store, but I shall give it my best. แต่โปรดตระหนักด้วยว่าฉันไม่มีอำนาจควบคุมร้านค้าผู้เช่ารายต่อไปแต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด Better to leave myself a path out in case the worst happens. ดีกว่าที่จะทิ้งทางเดินไว้เผื่อว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดจะเกิดขึ้น As long as we have an understanding. Hey, God of Blacksmith, I guess we have no choice but to go for the better ones here. เขาอาจจะมีตราบใดที่เรามีความเข้าใจพระเจ้าแห่ง I'm ช่า good ง with ที่เหล็ก that. ฉันเดาว่าเราไม่มี Let's ทางเลือก have that black นอกจาก bottle ต้องไป again, หาคนที่ดีกว่า Vulcan-sama ที่ said นี่ imperiously. ฉันจะได้รับนานแค่ไหนฉันสบายดีเอาขวดดำนั่นมาอีกแล้วเอนซามาทั้งสองตั้งขึ้นอย่างไม่เต็มใจ If it's the black bottle, S Company's black bottle whiskey, is it this one? Yeah. แล้วถ้าเป็นวิสกี้ขวดดาเมจคัมพานีแบล็กบอทเทิลนี่หรือเปล่าคะใช่ The enthusiasm is incredible. Oh, and that ความ black กระตือรือร้ label นนั้นเหลื one. อเชื่อโอ้และป้ายดำนั่นเหรอ Yeah. Ah, it has to be Chai. that famous American brand. อาจต้องเป็นแบรนด์ดังของอเมริกาแน่ It even appeared in one of ๆมันยังปรากฏในหนึ่งใน Haruki Murakami's novels as a character. นวนิยายของ HARUKI ยูราคามีในฐานะตัวละคร I've never had it though. ฉันไม่เคยมีมันแม้ว่า I added a few other whiskeys after some consultation. Finally, a ฉันเพิ่ม vodka วิส on กี้ the อีก last of your 2-3 ตัว budget. หลังจากปรึกษาหารือกัน สุดท้ายวอดก้าในงบประมาณสุดท้ายของคุณ Bulmo. Yeah. คนเกียร์ร้าน Once the two vodkas Chai. entered the shopping cart, I checked everything out and arranged the offerings on cardboard box altars. เมื่อว่าอดก้า2 แก้วเข้าไปในรถเข็นฉันตรวจดูทุกอย่างและจัดของเส้นไหว้บนแท่นบูชากล่องกระดาษแข็ง Everyone, please pick up your order. ทุกท่านโปรดรับสินค้าของท่าน The cheers were amazing, as usual. เสียงเชียร์ก็สุดยอดเช่นเคย Finally, it's all over. Well, สุดท้ายก็ tomorrow's หมด our dungeon challenge, so better get some sleep. พรุ่งนี้เป็นภารกิจดันเจียนของเรานอนดีกว่า ระเบียงด้านล่าง